Kuidas te kommenteeriksite praegust olukorda Eesti liikluses? Olukord Eesti liikluses on igati normaalne, Euroopa normidele vastav. Et selliseid üksikuid õnnetusi tuleb igal pool ette, et meil ju sõidetakse. Vaadake, inimesed naudivad liiklemist, täiesti normaalne. Peaasi, et sõidukiga juhtimist rõõmu tuntakse, et muu nagu ei olegi oluline. Vot sellised sõidukid seal taga. Sellised sõidukid seal taga on vähe problemaatilised. Näitavad suunatuld ja kõike muud, et kontrollime. Tervist ära, politsei. Tervist. Dokumendid palun. Natuke kahtlust sõidate. Kus tulete, kus lähete? Põhest tulen ja koju lähen. Miks te suunatuld näitasite ja miks te lubatud kiiruse piires sõitsite? Ma arvasin, niimoodi on õige. No kahtlane siiski. Kontrollime teie joovet ka. Puuge 7 sekundit palun. Ja aitab. No null põhimõtteliselt. Aga ära mulle tundub, et te olete narkojoobes. Palun, võtke turva ära ja tulge autost välja, et me toimetame teid Vismarisse. Et narkojoobes juhte meil tänapäeval on siiski üha rohkem ja selles mõttes probleem on tõsine. Ei, lähme meie kaas, lähme sinna bussi. Et selliste juhtidega politsei meil tegelebki ja selliseid juhte me siis karistamegi.